En nuestro país y para todos los dominicanos. Es el día de la restauración y el día que nuestro señor, excelentísimo señor presidente, da el rinde en los 2 años que tenemos de gestión, pues da un detalle de todo lo que se ha hecho. En lo que concierne aquí a la isla de Aruba, hemos logrado muchas cosas. Ya hoy el pasaporte llega en 2 semanas, tenemos nuestro seguro de salud, SENASA, hemos traído la Junta Central, que precisamente está aquí en la isla, dos veces. La Junta Central es quien se encarga de dar la acta de nacimiento, las cédulas y todo lo que se necesita para tener un pasaporte. Hemos logrado muchas cosas. Siempre hace falta algo, pero en los 2 años que tenemos aquí en la isla, los dominicanos pues están tranquilos y entienden que estamos haciendo el trabajo. Dia 5 di agosto di 1965. Libertad Dominicana a cuminsa di dia ey, di dos republica, un historia bunita, hermoso, mi ta insta tur rubiano, antillano y dominicano pa lesa tocante un historia di libertad apasionante como lo ta historia di gesta heroica di Grito di Capotillo di restauracion di Republica Dominicana. Awe ta su 157 aniversario, for di 65 di cu awor formalmente nos a independisa for di Spaña y 159 for di su inicio. Anto pa nos ta un placer pa ta aki como dominicano y como partido politico di representacion di nos presidente Miguel Vargas Maldonado y di henter pueblo dominicano. Nos ta na plaza cu ta riba nomber di Juan Pablo Duarte, algo historico awe, pasobra awe nos ta conmemora di manera nos a bisa caba 159 aniversario di Dia di Restauracion, cu Gregorio Luperón y e gesta restauradora a lucha awe pa awe Republica Dominicana tin un segundo independencia, manera nos ta bisa na spaño. Y nos ta hopi contento y agradecido pa e dia di awe, pa e acogida cu nos tin awe, tanto di parti di Fundacion Dominicana Arubanse Juan Pablo Duarte, miembro di comunidad, nos tin presente cu na Consulado Dominicano y Junta di Bombero di San Nicolas ta aki presente, awe mainta.